Yo me maquillé un poquito y mi mamá ya me va diciendo, ¿para qué te arreglas si yo no te he dado permiso para salir? Y yo como, a ver madre, yo hago TikToks. Esos TikToks no se hacen solos, alguien los tiene que hacer. Yo me arreglo. ¿Cuál elegirías? Comenta a continuación y déjame saber. Suscríbete y da like si elegiste A. Suscríbete y comparte si elegiste B. Si elegiste se pasa el vídeo. Te doy 3 segundos para elegir. Para la gente de TikTok, para salir, no te me confundas vieja, yo no tengo amigos para salir.